Ndiye no trongo jahannam. Harenge namna iyo. Pvahe Mwenyezi Mungu pvo yashiya ye madharau ya shetwani yanu namna mba inu, hamba وعزتي وجلالي. Pvangu mimi ngamlapvo no ufaume wahangu ya ukaya, لا أزال أستغفر لهم ما داموا يستغفرون. Tsina ulawa ya ukaya, ngamwasamihi madamu ngwantsaho msamaha. Hayini wakati udjo wazayini. Wastahiki ya ukaya wahudunge wandje mdro wa jahannama, wantsaha msamaha, ngamdjo wasamihi, bayi kwatsi wafanya kosa ndeni. Yo ahadi Mwenyezi Mungu ya. Allahu Akbar. Sha ye uwe kauno djuhara yaha, utsaha msamaha wa Mwenyezi Mungu, ngamhambiyo ukaya, ngamrongo miyari ya ukaya, ngamdjo utsanganya rawe rahe, nimdjezeni harimwa mdro wa jahannama. Shetwani haonesa namna. Hadjipvenua hosoni mwa Mwenyezi Mungu, hadjitowa ka mimi ngami contre ya mwanadamu, na mi nde adui wahahe. Hamba فأنظرني إلى يوم يبعثون. Ngamtsaho demande ndzima bahi kwa Mwenyezi Mungu. Tsoni hantsi hata usiku wenda mupviya wandru kubangiwa, udje undrangu usiku uwo. Ifasiri yapvo hindri, shetwani handza ya ukaya, yatsu hantsiwa yake, mengoni mwa wa mwiso swafi swafi. Mwenyezi Mungu hamba sha tsi nde namna iyo. Wewe hantsiwa hata utsoka ha mengoni mwa mwiso swafi swafi swafi. Ngodjo ufa kabla raha wa mwiso swafi wedja. Wedja lawo. Yaani handza ya ukaya, ufa hahe, yundri wakati wa Israilu yadjitowa ye roho. Baada watola Israilu watola, Mwenyezi Mungu hamba sha. Hamba إنك من المنظرين إلى وقت معلوم. Hamba ngawe mengoni mwa wandru wadjo uhomesiwa ho lawa, hata udjo waswili wakati ka ngo udjulihani haho, sha tsi wakati wa mwiso mwiso swafi. Hamba namna iyo. Ndo wakati shetwani yako yadjitolea ya ukaya kantsuwa. Baada mi ne mwanadamu. Eya kasara kuntolwa harimwa wandru wema, harimwa ye ziumbe zema, bahi Mungu hamdjuu mwanadamu na ina, randja mdro wa jahannam. Shetwani harenge namna iyo. Bahi shetwani hatolwa harimwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Hadja hakantsi, ya ukaya ra Adamu randzi, hamtowa Adamu mbepvoni. Ndinu ya mwambe tunefa. Hadja haka sababu Adamu hatolwa mbepvoni hamzayini. Hamba bwana, yentsu hambiya wo mdru ika weka upvali tunda ilo. Kulo paro djo hufa ngodjo ka tajiri henda hari. Hamba nambiye, ndo mdru ula, henda. Ba, ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Mwenyezi Mungu kadjaka humziliyani, ya ukaya mtsikurubiya wo mdru unu, mtsile wo mdru unu, illa no kaya, imana Mwenyezi Mungu yamziliyani, ngapvo hikima ilo yapvo. Ngapvo secret. E secret ilo yapvo ndo kahena mdru yale wo mdru uwo, yetsoka dayika. Neka nge dayika, yekafu. Baada pvala hamlapviya ha Mwenyezi Mungu ka, والله إني لكما لمن الناصحين. Ngamlapviya na Mwenyezi Mungu ya ukaya ngamwambo ukweli na unu nyasiya ka ngamwambo. Bahi Adamu hamba ukaya, bahi wona ishiya shetwani yalapva. Na Mwenyezi Mungu tsikubali. Haka ndje kuamini ya uka ngapvo shiumbe, yadjo subuti yalapve na Mwenyezi Mungu yambe ndrabo. فدلاهما بالغرور. Iblisa hamzayini, hamtrahi. Baada pvala Adamu hatolwa mwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Hatolwa wazi mbepvoni, hadi ukaya haka ngwa sitara ya Mwenyezi Mungu hakana nguo. Hasisa mshe wa nishansi. Iblisa kadja mrantsi. Hadja hamdungura yero wana hahe. Idjele hata iwaswili wakati wa Mtrume Musa. Baada pvo Iblisa hadjiliya Mtrume Musa. Nde hadisi yangu sindjo kutimiza. Hadjiliya Mtrume Musa. Hamba ya Musa. Ebo Mtrume Musa. إن الله اصطفاك وكلمك. Mwenyezi Mungu hautsunguwa. Hamba we mengoni mwa wakayiri harimwa ezi umbe zahe. Mwenyezi Mungu haurongoza he sauti yahe, bo Musa. Ngawe na daraja, oha Mungu. Apvenge mi mrumwa, mengoni mwa warumwa wa Mwenyezi Mungu. He daraja ulo nayo ha Mwenyezi Mungu, nitsashiye oha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yansamihi le kosa nafanya. Musa halemandza. Hamba ya Rabbi, o Mwenyezi Mungu. Ngapvo mrumwa mengoni mwa warumwa waho. Yanambiya ya ukana nimtsashiye msamaha pvo wawe dju hele kosa ikao ndo yafanya. Mwenyezi Mungu hausa Musa ka, ye uwo ndo, hamba wo shetwani. Wakati la Mwenyezi Mungu hambiya Musa ukaya, henda mwambiye uka Mwenyezi Mungu hakubali ye tauba yahahe ha condition ndzima. Ndo uka hindri. Eyaka sababu utolwa harimwa rehema yahahe, nde udjo uka sababu uredjeziwa harimwa rehema yahahe. Hauka eza ka sababu utolwa harimwa rehema yahahe, ndapvo waharaya ho sujudiya Adamu. Tsoroha wende harimwa kaburi ya Adamu, wende wamsujudiya pvasa, ngudjo samihiwa uredjeziwa harimwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa yende hambiya shetwani ya uka Mwenyezi Mungu hahukubaliya ze haja zaho he condition inu. Hari yaka sababu utolwa harimwa rehema yahahe, nde udjo uka sababu uredjeziwa harimwa rehema yahahe. He namna watsumsujudiya, tsoredjeya harimwa kaburi yahahe, wende wamsujudiya, hamba ya Musa, ziya yapvo. Ziya yapvo bo Musa. Hamba, لم أسجده حيا أأسجده ميتا, ndje msujudiya wakati yakana muo, enga pvoko namsujudiya pvasa yahafa, roha ya mweza, wantsu tsari msujudiya. Kadja msujudiya. Yo nde khatwari ya husuda. Kamwada mdjo kana husuda hata hadjangamiziza hata yeza hahe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وما كان من توفيق فمن الله تعالى وحده، وما كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براءة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ewa. Mina suala mwana mwizo la kwanza la sana ye, ndo wa shetani. Baada nda kutukombo ngamizi wanadamu. Ye shetani baada yamba kutukombo ngamizi wanadamu, no djini yetsi mwanadamu. Ye upande wa djini shetani ngundjiyo hanga, kahangwela djini hangu wanadamu. Ama djini mwanadamu wadjifanya mdroni wa ndimbe koni. Ye badala ya izo tsena ngutukombo zeni madjini, au zeni madjini tsena. Baada ya renga miadi ya mwanadamu, shaka dja miadi ya madjini. Shetwani, ikaraba shetwani, ngwa jinnun mutamarrid. Haina shetwani ilo djini. Haina shetwani ilo djini. Na kedjaka haina djini, yo shetwani. Ikamba mwanadamu, apvo vungwa ra Islamu, ra kafiri. Ra mwema, ra mwinyi. Kadhalika ikamba djini. Yapvo vungwa ra Islamu, ra kafiri, ra mwema, ra mwinyi, ra mdrume, ra mdrumshe. Bahi, shetwani ile namna inu, iraba shetwani, yule ile djini la pewu. Haina djini ya pewu yangwa shetwani. Sha inge ye muhuu wahe mashetwani harumwa upewu, ni kwangwa Ibilisa. Kwangwa Ibilisa, yune ismu yahe. Sha inge ona ukaya, eka harumwa Kur'ani yamba shetwani, apvo ngare lwakwe kusudiwa ndo Ibilisa. Ude kusudiwa safi. Bahi shetwani nde namna iyo, ihazaha hendo kaya yadjaze wo mdro wa jahannama. Subhanallah. Yadjaze. Subhanallah. Wala shaka kaho djaza wo mdro wa jahannama, ye ngwandzo yabaliye sindzo djindji la wanadamu, nane madjini. Kadjari wanu. Wanadamu, nane madjini. Sha ho kabu ngudju yatrendeze o wanadamu ika normali. Haukaya, eka idja uka ngwandzo wangamize, wandza wangaliye wa, yaka sababu randzi, sha ho ka wangaliye wandru zaho yoka hule. Bala beko hangu zanga kwa hurenda nayi, na wanadjina hurenda nayi, sha utrendeza randzi wadjeni randzi ngwarende nayi, nge wakati ye djuba ngaliye wandru zaho. Halafu ho kaya trendeze uka ngamdjo wangamiza wanadamu, handza nisika wa iradze de yaka sababu na, nangamiziwa, wendo aula ya uka ntrendeni mwangamize randzi, sha hata madjini nde namna iyo. Hauka shetwani katsandza djumbe wa yedje mdroni, idhani awe miadi yahahe ukana mdjo wangamiza wanadamu, yo nge tsanganya ro wanadamu ro wa, re madjini. Pvanu hata wanadamu, ngapvo wanadamu ikao upara ifrit. Mwenyezi Mungu harambia mwe Kur'ani kaya, وقال عفريت من الجن. عفريت من الجن, hamba uka. Yani ifrit wahe madjini. Yudi hadisi ya Balqis. Balqis yini? Balqis wo mfaume, mwanamshe, ruwa, yaka uyenshi Yamani. Baada yapvo, o wandru kaunu waka harimwa imamlaka yahahe, waka ushiriki Mwenyezi Mungu, waka waabudia le djuwa na waabudia masanamu. Baada Sulaimana, haka le bara la Siri hunu wa Iraki. Bahi Sulaimana kadjaka udjuwa ya ukaya, ngapvo wandru washiriki Mwenyezi Mungu, watso waabudia Mwenyezi Mungu, kadjaka udjuwa. Usiku ya Sulaimana, hako handza ya hadisi, daine pia yahe ziumbe, ezi hayawani. Baada Sulaimana, وحشر سليمان جنوده. Sulaimana haundjiliya he pia yahe ziumbe. Ngwandzo ye warongozi. Baada hundru angaliya haparisa uka ye mnanuni ke unde utso pvala, yo para Hudhud. Halafu hadjiuzisa, ما لي لا أرى الهدهد. Etsi rendedje ntsohone mnanuni wa Hudhud. Yapvo fasira yapvo ngandzo fundi mdikoli, hau dhwamana wa mdji, eka hadjiparisa ukaya, owandru ka udjule hasani ngapvo utso udja sha ye usi, ye mbuka dharende. Ifasira yapvo ka prezida wa daula, eka haparisa ukaya harimwa wandru ikao madhwamana wa daula ngapvo utso udja ya uzise, ye mndru yatunde. Sha tso kantsi kabahi. Ye mndru kadharende. Nge mwale ya djuheya, yende ya mwone. Yule namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakaya. Haka utunda, eka katso msirini haparisa ukaya ngapvo swahaba wahe kadha, kadjaya yo uzise harende nge mwale, na djuni la mwone. Yule namna. Bahi Mtrume Sulaimana, haka he namna yi. Hauzisa uka, zabariri ntsu wala Hudhud. أم كان من الغائبين. Hau pvanu nge mengoni mwa wandru ikao ndo watsudja harimwa ye réunion yinu. Bahi Sulaimana halapva, ya uka ngamdjo mtsindza. Eka rifanyile bundjilo linu kadjadja. Hau bali, eka hanibali la ndrongo ikao ntso zanumeni, ntso uzidjuwa. Na Mtrume Sulaimana. Ngapvo baadhwi ya wandru wambe uka Sulaimana, baada ya ukaya haka helewa ze luha zahe zinyama zontsi pia, sha Mwenyezi Mungu haka hamnika ye ilmu yaka wakati wontsi pia haka udjuwa. Kadjaka na ndrongo yatsuka uzidjuwa. Baada pvala فمكث غير بعيد. Habaki muda watsuka wa hule. Bana bala huduhudu hadjamba. Huduhudu hodjamba la hadjamba ukaya أحطت بما لم تحط به. Tsiparisa ilmu na habari ikao kutsuzidjuwa bo Suleimana. Apvo hamtoreya. Apvo hamtoreya. Nuni ya kamili huka izingare mtrume wa kamili. Yaani uka ufaume, watsunuka mtrume tsoka yontsi. Yambe ukaya ngamina ilmu utsohidjuwa, ngamdjo nongo utsozidjuwa. Sulemana bwe hanwa, umwishiliyo. Hauka muzeza pvanu ndo watsuka pvanu, hamba kaya tsiparisa ndrongo watsuzidjuwa. وجئتك من سبإ بنبإ. Tsihudjiliya, hauroha harimwa mdji wambwao Saba, ulo Al-Yaman. Hauhupvaliya habari nkuu. Lo nyi pvenufu. إني وجدت امرأة تملكهم. Tsiparisa mwanamshe ikao nguwamiliki, nge roi. وأوتيت من كل شيء. Hanikiwa haina mba hindru. Haina mba hindru. Ina ufaume ngene. Ngena jeshi kuu. Tsiwaparisa wandru wao. يسجدون, ngwadjuma usujudiya maswanamu izo tsi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Suleimana halulime. Ah! Epvanu ngapvo wandru walio harimwa ardhini wakufuru Mnyezi Mngu harimwa zama zangu. Na mi tsinikiwa utawalifu. Yokaya nitunde ardhini yontsi piya. Suleimana hamba kaya ngamteste, lazima nitunde. Nidjoka est-ce que ngwambo kweli ngwambo ndrabo. Yapvo ngarandzo rambilwa. Yoko ika hubala habari hama ndiyo, hambilwa ndrongo, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Ika hubalwa ndrongo ni mndru kaya, farika dha hudeya, utsikubali, zitunde randzi. Hamba, lazima nitunde. Est-ce que zinu kweli hau ndrabo? Baada pvala hauzisa, e mamlaka wandru wakapvala piya, ziumbe za kapvala. Hamba, أيكم يأتوني، la, hauzisa. Hamba ndo piya mndru ikao ndo udjoshinda, yanibaliliye barua hangu inu. Yambeshe ye mfaume wu. Huduhudu hamba kanda mi ngamdjo ipveha wami. Baada pvala Huduhudu harenge barua. Ye barua Suleimana handziha ukaya, إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Hamba mi mtrume Suleimana. Ne barua yinu ngamwandisa uka بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandisa mandzishi yanu hamtsaha msaada he dzina la Mnyezi Mngu mwindji wa rehma mwindji wa irumbi. Ngamtsaho ya ukaya undjiliye Isilamu na pvapvo hayo. Yaani ziya ye ibada yaho, unidjiliye Isilamu apvasa pvasa inu. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Ntsuhandza utakabari hepvo wami dju, udjione kaya harimi, ngamina jeshi, ngamandzo undjiliye Isilamu apvasa pvasa inu. Baada pvale ba, ula hipveha. Hende hula Yamani, harenge barua ila hambesheyayo. Bahi pvo yambesheya, ula harenge barua hasoma. Harambwa eka barua mwa شديد اللهجة. Yaani, ye luha yarumishiha pvanu, luha ndziro. Hauka ika wonesa ya ukaya, ngamhutoreyo jeshi na nvuu. Ngamhambiya ukaya, eka kudjafanya zo nahambiya, yo nkodo ndidjo huhimiswa yapvo. Ile fasiri ya pvale. Baada pvala hashawiri ye madhwamana hahe. Le jeshi, ye masowe ma ajira. Hamba katserwa barua tsa inu. Ngapvo ndrongo kadha, inga mwamba odje. Hauka ndjaparo tsindza ndrongo rahani djakatsi mshawirini. Hawambia ka, نحن أولي قوة وأولي بأس شديد والأمر إليك. Hamba sina nvuu. Inu mna wahamba, jeshi lahe. Hamba sina nvuu. Eka za wana ngasi tayari. Sha wende uone, tsotsindza hina wandzao. Katila, angalia, halo nde yamba no. Hamba, إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Hamba ukaya, إن الملوك, hamba eka wafaume, eka wandjia harumwa mna mdji mtiti, wotsi wadhalilisha owahuu waho mdji ula. Mdji muhuu, ke ngwawanaona mdji mtiti, bahi yapvo kutsi ni wadhalilishiwa, ndawala makadri, ndawala madhwamana wahuu waho mdji ula. وكذلك يفعلون. Na inde namna wadjofanya eka wadja hunu. Haka we Suleimana, we ngumiliki ezi nyama zontsi piya, ne ze ndrongo zontsi piya. Hamba sha pvanu ngu. Ngamfanyo makado, nimbeshe. None namna yadjo réagir. Baada pvala hafanya makado, hapveha. Bahi Suleimana pvo yaone parisa kaya haya, hero makado, handza barua rika Huduhudu mbeshe haraka. Hena weka أتمدونني بمال. Epvanu ngonitoroye hena mna inu. Ya ukaya ngwandzo udononesa, ya ukaya ngwamtamani mapesa. فما آتاني الله خير. Zo Mnyezi Mungu yanikazo kayiri rahana mali yaho, rahana ufaume waho, rahana utukufu waho, rahana we. Bahi katsi ule dabasa. Ngamdjo hera jeshi ikao la qibala laha, lo kalina kibula na direction. Ngamdjo uvesha jeshi, litsuna direction. Kali. We mdru umiliki zinyama zo pvontsi, neza hopvo dju, neze ndrongo zontsi pia. Ngamhuvesho masolda ikao kwatsina direction. Bahi pvo eza mwaswili namna iyo, hamba naridjuwe haraka rende. Naridjuwe haraka rende. Ndizo wadjuha ngwandzo wadje. Bahi Sulaimana zimwaswili hula kangudjo. Baada pvala Sulaimana hambia wandru wahahe ukaya, أيكم, na pvala tunawaswili, أيكم يأتوني بعرشها قبل أن تأتوني مسلمين. Hamba ndopvi ye udjosa ruha yende, yende yarenge shehiri sha kifaume shahahe, e kanape ya kifaume yahahe, yende irawe yadje pvanu, raha yadje kahandra dja Islamu pvanu. Distance ya hule, e baina ya Iraki na Yamani. Ndopvi yedjo kosa ruha yende yuho nde yarenge e kanape ya kifaume, e ibada yadje pvanu. Raha yadje kahani waswili pvanu. Baada pvale suala yuzisiwa eziumbe zontsi pia. Bahi yatrende yarongoa mrongozi yapvo yadjitowa, ngwambo kayiri, قال عفريت من الجن. Ya ifriti wahe madjini, nde yamba ka ndami bo Sulaimana. Ndami. Yaani wo nde mpesi, wo nde mwendza nvuu, wo nde mwendza puissance harimwa madjini. Ya عفريت من الجن. Hamba ndami, ngamdjo narenge kanape iyo, raha wedjaka huhime upvahanu ikao ndo wakantsi yapvo, hamba raha wedjaka huhime ukantsi. Yaani handza onese ukaya, nibuye mimi nende, bahi eka ngapvo wadjuka hwenda iho wafanye distance ya usiku na mezi, pvitsina namna iyo. Ngamdjo shinda nairenge nidje, raha wedjaka uhime ukantsi. Hambe namna iyo. Haliya, wo nde madjini wahamba, wanadamu wakaya pvo djau. وقال الذي عنده علم من الكتاب. Waka mwanadamu yapvo bahi hakwandza yonese kasi wanadamu kasi wontsi mwe madjini. Eka nyi madjini ngamdjo mdjonese ka nganyina teknolojia ya haraka. Nganyina upesi na puissance yenda mno, ya uka djizo ngamdjo mdzifanye, kadhalika si wanadamu, ngasina teknolojia iyo, hamba ndami bo Sulaimani. Mimi ngamdjo shinda narenge arshi iyo, e kanape ya kifaume iyo, raha e nkobe ya dju yadje kome e nkobe ya mbwani. Allahu Akbar. Ni namna yonesa. Baada pvo izo, mwanadamu ula karuha yapvo, yende yarenge kanape ila, yadje yepveshe Sulaimana yapvo. Ola ho waswili ula dja, Sulaimana dja Musa, أهكذا عرشك؟ Ayi nde namna yahe kanape yaho? Hamba كأنه هو, hama ndiyo. Idhan, oshahidi pvanu ndzo niwaswili dali siyo pia, ngamwandzo niwaswili mwe aya inu ukaya, وقال عفريت من الجن. Ya ukaya hamba ya ifritu wahe madjini, wanazioni wamba ka ye kalima la min, ye kalima linu la min, ngayoneso ka ya lilbayani. Ngayoneso ka Mnyezi Mungu ngwandzo yapvenuwe ka ngapvo ifriti wahe madjini, kadhalika ngapvo ifriti waho wanadamu. Nde maana hamwa surati Nasi, Qul a'udhu binnasi, homwe sura baka ili, من الجنة والناس. Yeka min lilbayani. Nihifadhwi bo Mnyezi Mungu, قل أعوذ برب الناس. Qul, hamba bo mtrume, أعوذ برب الناس, ngammeyo ya ukaya nihifadhwiwa ni mfaume waho wanadamu. ملك الناس, mwenye umiliki wanadamu. إله الناس, Mungu waho wanadamu. من شر الوسواس الخناس. Nihifadhwi ne shari shahe mdru ikao ye udanganya na usisa madzaha na udjiwandaza. الذي, ndo ikao, يوسوس في صدور الناس, yo utra shaka harimwa zifuba zaho wanadamu. Hadjwambe haridjau, haridjau, haruka lwadjau, harufa lwadjau, harimwa mshaho ngedjau, hautia shaka. Nihifadhwi shari shahe mdru hama ndo wi. من الجنة والناس. Hola randziye madjini no wanadamu. Idhan, ya kalima laka من الجنة والناس, handza yaonese ukaya ngapvo wanadamu madjini mashetwani. Djeheli ya uka ngapvo madjini ikao ngona amali ya kibinadamu. Idhan, tsikwandza ndadje yapvo niwonese ukaya harimwa ye suala ikao ndo waitrendeza ya uka Ibilisa, hoka yatrendeze namna inu harimwa wanadamu, handza yaonese ukaya wanu, wandru wakasa kunya, nangamiziwa, والله تعالى أعلم, wa subhanahu wa ta'ala, renga, na letsa harimwa ye suala iyo. Ustadh, kwezi, inga vyo hamba ukaya shetwani unu fikira. Ilo nde suala langu la mwando. Ila kadwa pvili, hata idunia idjoka hisa. Islamu ngodjoka wone mahala pia, bese ngarelekezo ka wakotsi mahala pia. Isuala ya mwando, engidjokiri hamba ka shetwani yo fikira, kayina ukiri. Hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia shetwani ni madjini namna wa madjini. Fikira yo mbali. Ngaridjo fasiri ya fikira, esprit. Kandja, keshizi mwenye ndja trompe. Bahi, shetwani tsi nde namna iyo. Mwanadamu yo fikira. Ngidjokiri hamba ka mwanadamu yo fikira, la, mwanadamu tsi fikira. Mwanadamu ngapvo fikira. Eka fikira ngedjo hama, Ustadh, ho nani wambapvi? Ehe. Parce que ho hamba ritsidunge ndziya ya shetwani. Ehe. Ne ndziya ya shetwani nde fikira ndjo ka ngaminonga initria harumwa zindrongo za shetwani. Yukaya sa tsena. Iyo ndiyo nifikiri, iyo ndiyo vimbwa mimi. Ewa. Bahi kana ukaya utsidunge ze ndziya za shetwani, yapvo utsidunge ze ndrongo za haramu, hauka ze ndrongo za haramu yule, e maso ya shetwani. Yule zikusudiwao, hena ndrongo za haramu zile za shetwani, hena ndrongo mbili ze ndrongo za shetwani. Sha ye suala wala mna kauzisa tsi nde makusada ya hayo, kwa usa kaya yule shetwani ye fikira kayina uhiri, hauka shetwani, shinu shiumbe miongoni mwa ziumbe, waumbwa ha mdro, hama namna raumbwa hakafu, he namna yi, wallahu ta'ala a'lam. Ye suala ya pvili ndo kayiri. Nde Usilamu. Nde Usilamu, yengo djo kawene ya piya, na Usilamu djo kawene ya piya. Ye kiyama kayina uhima, ye kiyama kayina uhima, raha Usilamu wedjene ya umalani hontsi piya harumwa ulemengu kamili. Kamili. Yo hadi Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaonesa, wallahu ta'ala a'lam. Swali hangu. Harumwa wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Pvanu owanadamu ikao ndo wakaya, o wakati Mtrume yakaya. Yaani pvaka owanadamu makafiri waka maswahaba, hawe maswahaba nde maislamu wakaya wakati wo. Wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, pvwaka makafiri na maislamu. Kawadja hamdru kafiri swahaba. Kedjaheya. Kawadja hamdru kafiri swahaba. Waheya mdru mnafiki, kuwaziwa swahaba. Naam. Sha mdru kafiri, ikana mba kafiri, weye nde mdru yadjipvenu wa uka mi tsi Isilamu. Yadjipvenu uka mi tsi Isilamu. Dja Abu Jahal ni groupe ya, no wakaya. Yadjipvenu waka ntsu amini Mnyezi Mungu, wala ntsu amini mtrume. Wakaya. Amma oharimwa maisilamu, ngapvo waweka wamba kari amini Mnyezi Mungu na mtrume si maisilamu, ne harimwa miyo yahao kwadja amini Mungu, kwadja amini mtrume. Wao ndo mwe wanafiki. Idhan, yapvo wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, swahaba we mdri, weye nde mdru ya amini Mnyezi Mungu na mtrume, na mtrume na Mungu, yaona Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, unu para swahaba. Ina mna, nde amini Mungu na mtrume, wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaona mtrume aliko para swahaba. Sha ye mdru ikao nde yatsuona Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ika para swahaba. Eka haono swahaba yo para tabi'i, ina mna yi, wallahu ta'ala a'lam. Raha ridja kartwe Fatiha, djana ngapvo masuala mayili yakaya uzisiwa. Halafu tsidjibu, e djawabu kalidjaka ha ukamilifu mfikiri. E suala la mwando, mze akausa suala lakana mbawa mbili. Halafu ngapvo mbawa natsuka na idjibu, hasababu ya ukaya harumwa mwe ya shizungu, ntsu yaka ndambe ndrongo ndrini, tsidiwaza. Allocation familiale. Ehe, ndiyo. Ya allocation familiale. Ya ukaya owandru wao ngwena we ngwalipvwao, tsi ndiyo? Naam. Halafu, ehe. Halafu tsi kwandza nonese ukaya hindri, ye malipvo yanu ikao wandru wafanya hazi walipvwao ne sirikali. Eyo haramu hau tsi haramu? Ndiyo, yembi ndiyo ndjaka nayi, na idjibu, idjanibu iyo. Halafu ye djawabu yayo ndo ukaya yo tsi haramu hata. Yo tsi haramu hata. Sha raha ledja katsi djibu, na kutumizile djawabu, amandzo yeso kanga ufundi mhuu wa kimisri, yuko para Sheikh Mohamed Abdou, fundi mhuu halisi. Hasoma mwe Azhari, baanda pvo haruha hadja soma hu Sorbonne, Farantsa. Bahi pvo yatimizi unu yarenge doctorat, haka uredjei Misri, hausa suala, mafundi wa Azhari. Hamba uka namna dje ndo waparisa wa Usilamu Farantsa. Hamba uka tsende Farantsa, tsiparisa Usilamu pvwatsina maisilamu. Tsiparisa Usilamu pvwatsina maisilamu. Tsiredjei hatru Misri, tsiparisa maisilamu pvwatsina Usilamu. Redjezo, hamba uka tsende Farantsa, tsiparisa Usilamu pvwatsina maisilamu. Tsiredjei hatru Misri, tsiparisa hindri, maisilamu pvwatsina Usilamu. Efasira pvo hindri, efasira pvo hadja haparisa ukaya, eze ndrongo zavumbulwa harimwa edini, kende namna yabidi wo Usilamu ne maisilamu wakaye, ngizo hunu. O uadilifu, o msaidiano, ze ndrongo ndjema, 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 ze droit ziliyo. Wende ya mdru dja ushtakiwa, ufungwa, ufanya dja, dja, wunu Usilamu. Hadja haparisa uka wo Usilamu ndo ulo hunu. Na hali yoka walo hunu kwatsi maisilamu. Hendo hawo haparisa ukaya, walo hula wamba wo maisilamu, sha kwatsi hata mausilamu. Hauka eza hara e riba ngiyo, ye dhuluma ngiyo, eze ndrongo piya uchafu ngiyo, kapvatsi hata mauadilifu. Idhan hakandza onese he namna iyo. Halafu haonese hindri ni yo ne suala ika unu wauzisa, amandzo no kaya ze ndrongo zinu, zikaya wakati wahe makhalifa no wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Sho pvahanu zandjiya he sura zahazo, ni wakati wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hauka Abu Bakr Siddiq haka hantsi yukaya, haina mwaha, Haina mwaha, haina mndru ikao ndo utsofanya hazi, mndru Isilamu, utsofanya hazi ye daula ya kiisilamu, nge bidi yo yimnike mshahara wa 10 dinari. Ika he namna iyo. Baada ya Abubakari pvo yahafa, zidja zidungu wakati we makhalifa ya Umar. Idja ile hata idja iwaswili o wakati wahe khalifa wa tsanu, Umar ibn Abdul Aziz, kapvadja kata maskini. Wo ndo uadilifu wakaya. Ezaka zika utolwa ha wendji, ngaritsaho mndru masikini, bidi yanikwe zaka kapvatsi, kapvatsi mndru utsaho zaka. Haka uwo pvo yarenge ukhalifa hafanya maha mili bahi. Maha mili, tatu amleke itimu. Bahi pvo yarenge hindri ni, hadja hamba ukaya haina mndru ikao ndo yatsu dolani, na adje pvo wasi dju, ngaridjo humnika ye masurufu, neze ndrongoo za bidi ya ukaya dole, ya lole. Ngaridjo humnika hazi yafanye. Wandru piya wandjia wana mwadola. Haina mndru ikao ndo utsuramba hazi ya ufanya, na adje pvo wasi dju ngaridjo mnika hazi ya ufanya. Wandru piya wahundru hazi wafanya. Haina mndru ulona haja yahahe, na adje pvo wasi dju ngaridjo mfanyiliya. Haina mndru ulona deni ngaridjo humlipviya. Kapvadjaka hata masikini wakati wahe khalifa uyo. Hata. Zidja zidungu he namna iyo hata wadja khalifa wasaya, hadja hendjezo mshahara, ile ukake 10 dinari, hadja hafanya 20. Baada pvo djazi hata ngeze no djazi, zizimiha hata. Idhan, apvo ngamandzo nonese ukaya, iyo nde namna yehe daula ya kiislamu. Pvanu efasiri yahe zaka hindri? Ezaka. Ezaka, ila mali ilo wadjibu, ema isilamu matajiri, watowe wanike mamasikini. Na si ngaridjo kaya, hoka tajiri ngena mali, yo nde sababu mwili yahahe. Yo nde hazi yahahe, hafanya hamba katowa fungu yapvo unike mamasikini, na masikini wosi mndru ufanyo hazi. Ukatsina hazi, ila, apvo ngarambuwa ukaya sura yahe zaka, yo nde inu wiyo. Isho nde inde iresa. Empo. Matsofanya hazi. Yo nde ze empo wizo. Izo. Nizo hata Usilamu baada ya ukaya ifarudhisha zaka, ihantsi wadjau tsena ya ukaya, hata bayi kwa ikaridja wakati ngapvo tauni. Na si ngandzo rindeta mpaka mwaha nge wandru watowe ye zaka, bahi ye prezida wa daula, ye udjo ufarudhisha yuka haina mndru tajiri. Na haina association ilo namba hindru. Na haina lizini ilo namba hindru, nge ladhimu watowe fungu kadha la mapesa lisaidiwa wanantsi. Yo kiri. Yo kiri. Idhan, yapvo ngarambuwa uka ye sura ya idjiro hunu, wo ndo Usilamu. Wo ndo Usilamu. Yafu, ha mukhtasari, tsikwandzo nizike suala nyekana djibu siku wa djana tsidjibu ha janibu mbali. Ye suala ya pvili, nde suala ya mwana mawe yakauzisa we upande wa zakatu al-fitr. Halafu, tsikatsilile wana ye suala. Ye hakika. Sha ndo kaya rwele so kaya masala ya zakatu al-fitr, insha Allah, ngaridjo yadjibu, he date yahayo piya, ye djumwa ka Mngu apvendze. Ye mfumontsi, ndo wanawashe bahi. Ngidjo kaya hadisi ya wanawashe ne zakatu al-fitr mara ya sa ka Mngu apvendze, sha ye mfumbili usiku ribayao, usiku wa dua, tafsiri mwe mukhtasari, usiku wa dua yaho wafu, nde yasiri na dua na ndrongoo za he namna iyo, insha Allah taala. Halafu ye suala ikaidja he namna iyo, harimwa ye zakatu al-fitr. Hakauzisa yukaya, we mndru kawahala Komori. Kandja diwaza, we mndru kawahala Komori, hawahala, harimwa ntsi iho, hadungu ze mele namna iyo hadja hunu. Hadja ngu yo shimahala nikao, katsuye shile na mbaba hahe, hawu na mdzadze. Sha ngu yo shile na mndru, nduzahe, hawu mndru bahi. Nduzahe ya, yaani, tsi mbaba hahe, tsi mdzadze hahe. Baada Mngu uzisa uka, enge djo kiri, kandje nona ye suala. Enge djo kiri, wandru wa hula honi hula, o wakati kao ndo watowa ye zaka zahao, hoka wamnike yeye. Fikiri kaisha namna iyo hau. Halafu mimi namna nakadjibu tsidjibu he konde ha janibu ilo djina. Tsidjibu ya ukaya ye mndru muda honi ho ngulazimishiwa ya ukaya hutole ye zaka na wewe tsi ndrabo. Ya ukaya ye za haho wewe ngulazimishiwa, ye dhwamana wewe ya ukaya ya hutole ye zaka, ukaya ya hurenga, ya hutole he namna iyo. Iyo nde ndjema. Sha ndo kangena. Sha ndo kaya djawabu harimwa ye suala yeye ya uzisa. Madaba ye mndru woye hala Komori. Hadja ngu yenshi katsuishi na mbaba hahe na mdzadze hahe. He namna iyo. Na ye katsina mba heni katsufanya hazi. Mndru wa mndru wastahiki yanikwe ye zaka. Ngedjo ukiri ya uka wao wamnike ye zaka kapvatsi hata mba uziyo soka yontsi. Eya zilo harimwa ye zaka honika kaina ukiri mbaba, yanike mwana hahe ya mzaya, ye zaka, kaina ukiri. Ngumtole ye zaka, bimaana ye mwana, ibidi atowe 5 euros. Mbaba atowe 5 euros, mdrumshe atowe 5 euros. Yapvo mbaba ngutowo 15 euros, yaho dahoni. Yarenge yanike masikini. Yapvo ye 15 euros ila, kaina ukiri yarenge yanike mwana, be ke mwana nge masikini, kaina ukiri. Hauka we mwana hahe, ngulazimishiwa ya ukaya, ya mtowa harimwa usikini ula. Yukaya mbali. Hadisi na wanazuoni ukaya, iyo sawa na mndru ikao harapviha, baada warenge marapviha hahe hali. Hauka hutsorenga hunike mwana, ye mwana hadisi la huredjeza, hau hanike mdrumshe. Yuka kiri namna. Sha ronesa ukaya, e masala ya zakatul fitri, insha Allah taala, ngarudjo eleza e djumwa, wallahu taala a'lam. Watu wadjoka utowe Fatiha. Na rombe dua pvanu izo ndrongoo zilo poligoni, pvanu izo ndziro. No wana. Ndrongoo zapvira djana bunduki zili hapvo mtsana wandru waremwa. Wana sikomba pvanu. Bali ketsi nyanga. Ewa, ngarudjo hombe dua. Hombe bali. Ngarudjo hombe dua. Oka, Mwenyezi Mungu amba ud'uni astajib lakum. Shaya, nyi mwaza wana, nyi nde dua.